Iya. Iya. Halo? Oh iya. Iya. Sebentar ya. Nah, itu tadi merupakan contoh perilaku seseorang dengan sulit mengeluarkan dahak. Bagaimana agar kita mudah dalam melakukan pengeluaran dahak dengan lancar? Nah, kami memiliki tipsnya, yaitu dengan cara menggunakan teknik batuk efektif. Bagaimana cara melakukannya? Kita simak. Terdapat beberapa langkah-langkah yang akan kita gunakan untuk melakukan teknik batuk efektif dengan benar. Berikut adalah langkah-langkahnya. Langkah yang pertama, tarik nafas dalam sebanyak 4-5 kali. Lalu pada tarikan nafas yang terakhir, tahan selama 1-2 detik. Angkat bahu dan dada dilonggarkan serta batukkan dengan kuat dan spontan. Keluarkan dahak dengan bunyi, misalnya ha-ha atau hu-hu. Lakukan teknik tersebut secara berulang sesuai dengan kebutuhan agar dahak mudah ditutup.